Kikongo Facile kwendaka kusurprendre bana inzo nkanda, bampangi ya Vincent, mutindu bo ke na kukula bo bilumbu yayi na yina me tadila minerval. Kansi constat beto me sala ke bana inzo nkanda kana bo me kula bo na klasi, au lieu ya kuvutuka na bainzo samu ba parents kuzaba nde bo me kula mwana yandi sosa mbongo samu na kupesa mwana na kufuta na inzo nkanda, bo bo me kumaka bo kukwenda kutambula tambula. Caméra na beto kwendaka kusurprendre bankaka, bampangi ya Vincent, c'est que problème. Beno tala bo nde bayayi, bo me vandaka bo kitoko awa, kimia, à l'aise. Bo ke na kukanga suki nge ta zaba nde bo ke na salon, kisi ve bo kele na balabala, et puis bana inzo nkanda bo me kula bo na classe. Bankaka kutu me katulaka bo bilele à l'aise, bo ke na kutambula. Bankaka me sala écurie, système kaka ya sombelanga, kabelanga, sopeka, bitambula tambula, place bo ke na kukwendila, yo ke na kuzabana ve. Bankaka kutu, bampangi ya Vincent, tellement que bo basikaka bo zabaka déjà résultat ya mbote ta vanda ve na yina me tadila kudia. Beno tala mutindu bo ke na kuprofiteka bo kudia awa ba dindon na bankwanga avec impact mpe idéologie. Tala! Pidia ive, pidia ive, pidia ive, bana inzo nkanda, kana bo me kula beno na ba classe, yo ke vandaka samu na kusongisa babilongi na beno na inzo, ba parents kusosa mbongo na kufutila beno na classe. Kansi yayi be ke na kusala école missionnaire yayi, yo kele mbote ve. Pidia yi mpenza, ya teya beno.